Традициала ишаԥу еиԥш, лаҵарамза 26 рзы ашколқәа зегьы рҿы игоит аҵыхәтәантәи ацәабжьа, аха уи сынтәа ари амш иахыгахеит, адунеи зегьы иахыҵәахаз аҽкчымазара иахҟьаны ашықәсаны ашкол иазыԥҵәаз аамҭа аҽаԥсахит, уи инамаданы аҵаҩцәа рҵаратә мшқәа ирыцҵан. Сынтәа рашәарамза 2 рзы игеит аҵыхәтәантәи ацәабжьа. Ҳтәыла ашколқәа рхиоуп аныҳәа иақәшәо. Абзиараз ашкол, абзиараз ҳарҵаҩцәа ҳәа наҳаҳәаны аԥсҭазаара ду амҩа ианылоит. Аха ижәдыруаз, ахәыҷқәа, ҳаушьҭымҭацәа, ҳгәыблыра еснагь ишәыцуп. Аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазку агәырӷьара ацәаҳәа иаартуп ҳәа иаԥхьаӡазаап. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа 11 шықәса изааӡаз ашкол аанзыжьуа ахәыҷқәа наунагӡа рхаҿы иаанхоит ашкол ахьтә раԥхьатәи ршьаҿа. Анык леиԥш бзиа иеицырбаз раԥхьатәи рырҵаҩы, иахьа урҭ рырҵаҩцәа иреиӷьӡоу азеиӷьшьарақәа рыҭо аԥсҭазаара мҩаду ианырҵоит. Шәарҭ, ҳаушьҭымҭацәа, 11 шықәса ҳҿаԥхьа итәаз, ҵарадыррала еизҳауаз, арҵаҩцәа рыԥхарра, арҵаҩцәа рҟәыӷара, рыуаҩра иааӡаз шәоуп шәара. Дара роуп есымша шәымҩақәызҵогьы, дара, ҳара ҳарккаҩцәа дуқәа. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәа амш аҽны ҳҿаԥхьа иаацәырҵуеит шәара шәхәыҷра сахьақәа зегьы. Абар, шәеибарыҩуа шәықәуп ашкол ашҭа, аҵатәхәқәа рҿы шәтәоуп, ма аспорт уадаҿы ампыл шәасуеит, шәҟәык шәашьҭоуп абиблиотекаҿы, ашколтә цәаҳәа шәалагылоуп, абар акрыфарҭаҟынтәи шәаауеит. Традициала ишаԥу еиԥш, иреиӷьу аҵаҩцәа Аԥсны абираҟ ашкол ашҭа иҭаргалеит. Ари ашкол аҿы ашықәсазы аихшьаалақәа ҟаҵо аныҳәатә цәаҳәахьы ицәырҵит ашкол зызгәдуу аҵаҩцәа. Урҭ аныҳәа иалахәыз иддырбон рҟазареи рҽазыҟаҵарақәеи рылҵшәақәа. Аушьҭымҭацәеи актәи акласс аҵаҩцәеи аҳамҭақәа еимырдеит, сас иԥшәымеи рылаԥш ззынархаз ашкол аушьҭымҭацәа ракәын. Урҭ, хымԥада, адырра ҵаулақәа змоу аушьҭымҭацәа иахәҭоу аҭыԥ ааныркылап Аԥсны аҿар рыгәҭа. 60 шықәса ҵуеит сара, есышықәса абас абри амш аҽны аҵаҩцәа ирыдысныҳәалоижьҭеи. Абарҭ ашықәсқәа реиԥш шәаргьы шәықәра наӡо, шәоура наӡо, аԥсынҵры шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, иалгоу ахәыҷқәа зегьы. Акызаҵәык сызлашәыҳәо, шәахьыҟазаалакгьы атәым шәыхнамхааит. Ижәдыруаз, шәара шәтәы еиӷьу, ҳаԥсадгьыл еиӷьу адунеи аҿы ишыҟам. Акрыфара ахьабалак иҟалоит, аха уԥсыбаҩ ҳаӷеиҭа ианаамҭоу уԥсадгьыл аҿы иҟалароуп, умч-улшара зегьы уԥсадгьыл аҿы иҟалароуп. Џьанбзиала шәнеи! Игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, ихыркәшахеит 2022-тәи аҵарашықәс. Мҩамш, аушьҭымҭацәа! Я хочу сказать спасибо за эти все 11 лет. Было весело и грустно. Ну, надеюсь, что мы будем видеться и радоваться жизни. Спасибо всем. Хочу поздравить всех своих одноклассников с последним звонком, пожелать вам здоровья, счастья и успехов в будущем. Желаю им всем оставаться такими же хорошими, какими я их знаю. Я их всех очень люблю, буду очень скучать и желаю им всего самого наилучшего. Фаина Матуԥҳа, Торник Абиҷба, Абаза канал.